Txiv neej nyiam nyiam zuaj poj niam ob lub mis. Nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg cov mloog hmov thiab tshua, zoo siab rov tau los ntsib nej dua ib zaug ntxiv. Hnub no peb kuj yuav los piav ib zaj neej neeg tuaj ntawm ib tug me txiv tsev ua ib txoj kev lom zem rau peb sawv daws mloog. Tus txiv tsev koj kuj hais tias, ua cas thaum yus tseem nyuam qhuav tiav tub hluas li 17 18 lub xyoos no mas, yus pom tej me hluas nkauj uas lawv hnav tsho xau xau es pom lawv ob lub niag hauv paus mis ntawd thiab niag kwj mis tho tog ntawd mas, yus mas nyiam tiag tiag lauj. Yus ntsia kiag tus me hluas nkauj mas, yus yeej tsis nco qab ntsia nws lub ntsej muag li, yus ntsia kiag lub ntsej muag ces ntsia tib muag xwb ces, lub qhov muag ces yeej nqis rau nram nws ob lub me mis. Tej tug hluas nkauj uas nws yeej nyiam nyiam plees plees, ces nws yeej hnav tsho ces pom ob lub niag mis mas su vooj rau ntawd hos. Kwj mis ces tho tog ntawd xwb ces yus xav zoj tias ua cas mis loj thiab ntxim mis nruj tag npaum ntawd na. Yus yeej xav zoj tias yog tias yus tau muab nws me mis ntawd zuaj kiag mas ntshe xyov yuav cas zoo siab lauj. Thiab yog tias yus tau muab nws me tsho ntawd swb zog es pom kiag ob me txiv mis tawm plaws mas ntshe xyov yuav cas zoo nkauj yuav cas ntxim nyiam li os. No mas yus pom tej me hluas nkauj mas yus ntsia ntsoov lawv ob lub mis xwb lauj. Lub sij hawm thaum yus los pw mas yus cav xuas yus sab tes los pom pom yus ob niag mis thiab yus xav tias ab ua cas kuv ob lub mis tsis loj ib yam lawv ne, kheev lam kuv ob lub mis loj li tus niag hluas nkauj no lub mas ntshe kuv ob sab tes mas ntshe yuav zuaj raws kuv ob lub me mis xwb lauj. Thaum no mas yus ntshaw ntshaw kov mis tas zog, yus tsis tau kov dua ces yus xav hais tias ua cas yuav mus xav zuaj kiag seb mos npaum li cas thiab zoo mloog npaum li cas. Ntshaw ntshaw kov mis tas zog ces thaum no yus mus tham hluas nkauj ces yus yeej tsis tham tus hais tias kom zoo nkauj tsim txiaj li ntag, yus tsuas yog xav hais tias tsuas kom yus mus nrog nws tham es thaum twg yus txav ze nws los nws nyob twj ywm, yus yuav muab nws xuas mis los nws kam xwb ces yus cia li mus tham cov ntawd. Ces tus twg hais nyuab nyuab es thaum twg koj mus txav ze nws los nws tsis kam ces yus yeej tsis tham li, mus tham li ob peb hmos xwb ces tso tseg. Ces thaum no ces kuv mus tham lawm ib tug hluas nkauj, nws mas yeej yog ib tug me plees plees tsawv thiab ces nws nyiam nyiam kuv thiab. Ces kuv mus tham nws kiag hmo thib ob xwb ces kuv thiaj li txav ze zog nws los nws nyob twj ywm xwb ces thaum no kuv muab nws puag kiag rau kuv lub me xub ntiag, ces kuv ob sab tes zuaj kiag nws ob lub me mis. Ua cas yuav mus zoo tes tag npaum lauj, yus zuaj mas ua cas zoo zuaj tiag tiag li ua rau yus qau mas twb tawv nrov npeeg li lawm thiab ntag. Ces kuv muab nws ob mis zuaj zuaj ces ib pliag ces zoo zuaj dhau ces kuv siv zog ntsos zuaj lauj. Ces niag hluas nkauj hais tias txhob siv siv zog mas mob mob na. Thaum no ces kuv thiaj rov qab maj mam zuaj. Thaum no kuv xav zoj hais tias nws nyob twj ywm, nws twb pub yus zuaj tag npaum no ces muab nws me mis nws noj kiag. Kuv muab nws tig kiag xub ntiag los puab kuv ces thaum no kuv muab nws tsho thwm hlo los nws ib nyuag rub ib nyuag rub xwb ces kuv khib khib dwb thiab ces kuv muab nws tsho lwm hlo rau nrad ces nws ob me mis tawm plaws lawm ces thaum no kuv npuav nkaus lauj. Thawj thawj zaug tau kov mis thiab noj mis xwb mas zoo siab tiag tiag li. Tseem zoo siab tshaj thaum uas yus tseem me ntshe yus tau noj yus niam mis lawm thiab los cas. Yus hnov mas hauv siab dhia pig poog xwb mas hnov nws lub me mis mas zoo tiag tiag li hos, zoo kov tiag tiag li lauj. Ces kuv noj kiag nws lub mis, ntxais kiag nws lub me mis mas nws tseem siv ua lub mis suab sib ntsaj thiab tseem siv ua lub ntsej muag sib ua rau kuv lawm xwb ces kuv xav zoj ntxim li yuav tau noj xwb na. Kuv thiaj li muab nws noj mis tsuag tsuag tag ces kuv muab nws rub sawv kiag, rub sawv los puag kiag ib teg tag ces kuv thiaj li muab nws rub ces wb mus rau nraum zoov. Nws tias mus dab tsi, kuv tias mus nraum no kuv hais koj. Ces thaum kuv rub nws txog nraud xwb ces nws yeej hnav tej lub me ris luv luv ces kuv muab nws ris ntawd daws tsuag tsuag ces swb zog nram ko taw xwb ces nws mas pa hlaub pa yau thiab nws hais tias koj yuav ua dab tsi na? Kuv tias ua dab tsi los nyob twj ywm. No ces kuv muab nws ceg nqa hlo xwb ces qau tawv li tawv. Thaum no yus tsij loo yus tus qau rau ces yuav ob peb xoom xwb ces nkag kiag ces Zoo nyob tiag tiag lauj, thaum no yus hluas hluas thiab mas. Thawj thawj zaug ua paum xwb mas ua cas yuav mus zoo nyob tag ib sim neej li. Yus hnov yus tus me qau nkag rau hauv xwb ces yus ces ib ce sawv pob qav kaws tag li lauj. Thaum no kuv muab nws xoom ceev ceev ntawm ob peb nyuag teg xwb ces kuv phev txuas ntsos ces ua rau kuv ces ntiaj teb kiv pes lees xwb lauj. Cas zoo nyob luaj li ces kuv mas suab ntsaj yau yau. Thaum no kuv muab nws khawm nkaus no ces kuv muab nws tej me xub ntiag nws tom los tom ntxais los ntxais li. Ces hluas nkauj kam kam rau yus ua lawm ces nws thiab yus los zaum ua ke ces nws yeej los rau yus puag rawv ces yus ob sab tes ces tsaus rawv nws ob lub mis lauj. Yus mas zuaj nws rawv nws ob lub mis mas yeej zuaj tsis dhuav li mas. Kuv ob sab tes ces pos rawv nws ob lub mis, ces maj mam zuaj mus zuaj los ke nrog nws tham, ke muab nws hnia ke muab nws npuav los ob sab tes ces yeej tsis tso tseg ntawm nws lub mis li. Thaum no ces yus tes ces pos rawv nws xwb ces yus tseem hluas hluas thiab mas qau mas ib sij tawv ib lwm xwb lauj. Yus mloog mas tsib rau nas this xwb mas yus tus me qau twb rov qab tawv kiag lawm thiab. Ces no kuv muab nws rub kiag rov qab coj mus ua los nws nyob twj ywm xwb ces kuv ces ib sij muab nws cab mus teem ua ib lwm tab sis ua tag sai sai xwb ces ua zoj xwb ces twb rov qab los. Thaum no yus mam paub tias txoj niag kev sib ua zoo nyob tag npaum no sav. Tos yus tej niag phooj ywg thiab yus tej niag tij laug lawv mus tham hluas nkauj ib hmos ib hmos, lawv yeej tsis los pw los ntshe yog txoj niag kev no xwb ntag. Ces thaum no ces kuv nrog niag hluas nkauj nyob nyob lig lig ces yus muab nws zuaj zuaj mis txaus lawm ces thaum no ces yus zoo siab dhau li lawm lauj. Yus los tsev mas yus ob sab tes mas yeej tseem cav zuaj zuaj tas zog thiab. Thaum no ces yus los pw kiag ces muaj tej niag kwv nrog yus pw ces ib chim ces yus tsis nco qab li ces yus cia li pw ces ua npau suav ces mus muab yus cov niag kwv lawv zuaj mis tas zog lauj. Tag kis mas yus cov niag kwv lawv hais tias, Tij, ua cas nag hmo koj pheej muab kuv xuas xuas mis na? Kuv tias, Ab, kuv npau suav xwb mas. No ces yus mas zoo siab tiag tiag li thiab lauj, tab sis cav txaj txaj muag rau lawv thiab. No ces yus tau xuas hluas nkauj mis tag ces yus zoo siab tas zog. Kuv ces mus tham hluas nkauj heev tiag tiag lauj, yeej mus txhua txhua hmo li mas. Mus txog thaum twg ces yeej muab nws zuaj rawv mis xwb, yus hnov tau tias yeej zuaj tsis dhuav li. Kuv niag hluas nkauj ces wb sib tham sib tham los tau ib lub xyoos kiag. Yus yeej xav tias yus xav yuav poj niam tab sis kuv niam kuv txiv lawv cem cem kuv tas zog lawm hais tias kawm ntawv tsis rau siab kawm es tseem pheej yuav hais qhov yuav poj niam xwb, xav ua teb dhau los cas. Lawv cem cem yus ces tsis pub yuav thiab lauj. Thaum no ces yus yeej mus kav niag hluas nkauj no hav heev tas zog thiab. Tab sis niag hluas nkauj no mas yeej nyiam nyiam deev hluas nraug thiab ces tej thaum yus tsis mus ces nws yeej nyiag mus deev lwm tus tas zog thiab ces tom qab no yus paub tias nws deev hluas nraug coob coob thiab ces kuv chim chim siab ces kuv thiaj li nrog nws sib ceg sib ceg ces nws thiab kuv wb ho sib tso tseg lawm thiab. Thaum wb sib tso tseg tag ces kuv twb nyob nyob tom qab no kuv mam li tham niag hluas nkauj tshiab. Thaum no kuv tham lawm ib tus tshiab no ces nws yeej nyiam nyiam kuv tas zog thiab. Ces kuv los yeej nyiam nyiam thiab ces thaum no yus ho ib nyuag loj paub tab zog lawm ces yus tham nws ces yus yeej tsis tshua ntshai lawm ntag, yus mus txog ntua xwb ces tham kiag tsis ntev xwb ces yus txav zog ze nws xwb ces yus muab nws txhom puag kiag. Thaum no ces txawm nws nti los yus yeej tsis tso tseg li ntag, yus ces mos ces mos kom tau deev. Ces cov niag poj niam no ces thaum koj muab nws mos laib thiab koj muab nws xoom kiag laib lawm ces nws cia li nyob twj ywm rau yus lawm xwb ces yus yeej paub paub poj niam lub me siab lawm ces thaum no ces yus mos kom tau ces muab nws deev kiag kom tau thawj thawj teg xwb ces nws yeej tsis qus lawm no ces kuv tus me hluas nkauj wb nyob nyob ib tsam ces lig tsawv ces kuv cia li muab nws puag ces kuv muab nws zuaj mis, nws kuj nyob twj ywm rau kuv zuaj mis thiab. Ces yus muab nws zuaj mis thiab yus muab nws hnia. Thaum no mas yus me nyuam qhuav zuaj tus thib ob xwb mas yus hnov tau tias ua cas tus no mis tseem loj thiab tseem zoo zuaj tshaj lawm thiab lauj. Ua cas tseem loj tseem rog, tseem haib tshaj tus qub lawm thiab. Thaum no nws zuaj, yus zuaj nws ob lub me mis mas ua cas yuav mus zoo zuaj luaj lauj. Ua rau yus ces qau tawv tiag tiag li thiab ces Thaum no ces kuv cia li muab nws, kuv cev tes kov nram nws pob tais tab sis nws tsis pub kuv kov li, nws tsis pub kuv ua. Tab sis nws kam nws ob lub me mis rau kuv zuaj thiab kam rau kuv hnia xwb. Thaum no ces kuv thiaj xav tias yuav tsum ua kom nws los los kuv paum ces nws yuav tsum muab rau yus ua xwb. No ces kuv muab nws khawm, kuv muab nws npuav, ces kuv muab nws tej me caj dab ne ces yaim mus yaim los lawm, muab ntxais mus ntxais los, muab nws tej me mis na ces maj mam noj maj mam yaim xwb ces thaum no yus txawj txawj noj mis txawj txawj yaim mis xwb ces ua rau nws zoo zoo nyob lawm lauj. Thaum no ces ntshe nws xav xav sib ua lawm thiab los cas ntawm twb yus ntsia kiag nws lub ntsej muag twb thim xem tag lawm thiab ces yus paub tias ntshe nws xav xav lawm thiab. Thaum no ces kuv sab tes cev kiag rau ntawm nws pob tais los nws ib nyuag tuav ib nyuag tuav xwb ces no kuv dwb kiag ces kuv cev loo tes rau nrad ces tsij loo saum nws me duav ris rau hauv xwb ces pom nkaus tau nws cov me plaub mas ntxhov nyo lawm, txav zog nram hav ces lub me qhov paum no ces kua tseem siv ntub ntsuas xwb lauj. Tib co me kua mas ntub ntsuas xwb ces yus maj mam zuaj nws tus me kaum ple na ces ua rau nws mas ntsej muag thim xem tag. No mas yus yeej ua siab txias txias tas zog ces maj mam zuaj maj mam kov xwb ces thaum no ces yus muab nws zuaj zuaj ple ces nws xav xav sib ua lawm lauj. Thaum no yus muab nws rub sawv los nws nyob twj ywm rau yus xwb ces kuv muab nws rub thawb ntiag rau tim lawv niag txaj qhua me me tid ces nws pw nthi rau saud lawm ces thaum no ces kuv nce loo tuaj saum toj ces kuv muab nws ris swb tsuag tsuag tawm ces kuv muab nws xoom kiag. Thaum no yus rab me qau mas yeej tawv tawv xwb ces yus tso kiag ncaj ncaj xwb ces yus xoom kom ncaj ncaj ces maj mam xoom maj mam qoj xwb ces nws mas zoo nyob tiag tiag li lauj. Yus ntsia nws mas ntsej muag mas qi muag nti ho qhov ncauj mas zij tag li thiab. Ces yus maj mam ua rau nws zoo zoo nyob ces ib chim yus mam li muab nws xoom ceev ceev. Thaum no ces yus muab nws ua tau thawj thawj teg no lawm ces tom qab no yus mus thaum twg ces yeej tau ua tas li xwb lauj. Ces yus ces rov qab mus ua paum heev npaum qub thiab. Rov qab mus nrog hluas nkauj nyob ces ib tag hmo ib tag hmo li ces thaum no ces nyob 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 tej thaum hluas nkauj niam thiab txiv tsis nyob lawm ces kuv yeej nkag mus nrog hluas nkauj pw. Hluas nkauj yeej qhib kiag qhov rais ces kuv maj mam nce mus nrog hluas nkauj pw ces pw saum txaj xwb thiab mas haj yam zoo ua mas yus mas yeej ua paum ib hmos ib hmos tsis tsaug zog li ntag. Ua txaus txaus ces yus mam li los tsev. Ces kuv niag hluas nkauj no ces zaum no wb sib tham ntev lauj, wb sib tham tau peb lub xyoos. Kuv twb tuaj mus kawm ntawv tom nroog tib si lawm los kuv yeej tseem rov qab mus txog ces yeej tseem rov qab mus tham nws tas zog thiab. Ntawd puag tom no mas nco nco hluas nkauj tas zog mas yeej ib sij mus tsev ib lwm xwb lauj. Yus niam los muab yus cem cem hais tias cas yuav los tsev heev luaj li, es los ces poob poob nyiaj roj tsheb. Ces kuv hais tias ab, es twb xav xav los saib nej ne. Ces yus ces los txog ces yeej ncaj qha pem hluas nkauj xwb ces mus nrog hluas nkauj nyob. Vas xaum vas thiv ces yeej mus nyob ob hnub no ces kom txaus txaus ces yus mam li tuaj kawm ntawv xwb. Ces kuv ces yeej tham kuv niag hluas nkauj ntev tas zog ces thaum no yus tuaj mus kawm ntawv tom no ces muaj cov me hluas nkauj nyuam qhuav tuaj kawm ntawv tshiab ces tib co zoo nkauj xwb ces thaum no lawv thiab yus nyob ua ke tsis deb tsis ze ntawd xwb ces sib sib raug zoo. Ces kuv thiaj li tham lawv kuv niag poj niam. Kuv niag poj niam mas nws yog ib tug tuaj kawm ntawv tom qab kuv, tab sis yeej yog ib tug me zoo zoo nkauj ces thaum no yus pom ces yus nyiam nyiam lawm ces yus ces yeej niaj hnub mus zov nws thiab mus pab nws ua hauj lwm ua ub ua no. Ces tej thaum ces nws cov niag phooj ywg tsis nyob lawm ces thaum no yus mus nrog nws nyob ces yus xav zoj tias li cas los yuav tsum muab nws ua kom tau xwb. Ces nws los nws yeej nyiam nyiam yus thiab ces nws yeej tsis tshua ua nyuab rau yus thiab. Thaum twg nws cov phooj ywg tsis nyob ces nws yeej hais tias kom yus mus ua nws luag no ces yus yeej mus nrog nws nyob ces tsaus ntuj ces yus nrog nws pw ces yus muab nws xoom kiag mas yus muab nws hle ris tsho tag nrho ces liab qab ploog xwb lauj. Yus zuaj nws ob me mias thaum no mas ua tib zoo zuaj ua tib zoo noj mas tseem zoo siab tshaj thaum yus nyuam qhuav pib zuaj ntawd lawm thiab. Hle liab qab ces yus mam li muab nws xoom. Ces yus muab nws ua ces tib pliag zoj xwb mas nws nce loo tuaj saud pab yus ua thiab lauj. Txawj muab yus nthawv tiag tiag li thiab ces nws mas txawj los muab yus tej me xub ntiag na mas ntxais los ntxais, hnia los hnia yus tej me caj dab ho. Txawj nrog yus sib npuav ho. Nws mas yeej tuaj loo saud mas tsaj mas ua rau yus zoo nyob tiag tiag thiab lauj. Thaum no mas nws tuaj saud mas nws yeej rub kiag yus ob sab tes mus zuaj nws ob lub me mis. Nws mas yeej ua tib lub ntsej muag ntxim ntxim hlub tas zog. Ces kuv ces tau ua tus me hluas nkauj tshiab no lawm ces muaj siab tiag tiag lawm lauj. Ces thaum no ces yus tsis tshua los tsev li lawm thiab ntag. Yus tos kiag thaum twg vas xaum vas thiv tsis kawm ntawv ces yog yus muaj nyiaj ces coj kiag nws mus pw rau tim tsev so ces mus sib ua tid mas haj yam siv zog lauj. Thaum no mas yus tau sib ua tim tsev so lawm thiab mas tsis muaj twg tuaj cuam tshuam yus thiab mas yus maj mam ua tib zoo ua mas ua cas yuav mus zoo mloog tiag tiag li ho. Yus kov nws ob lub me mis los mus zoo kov tiag tiag lauj. Muab nws tej mis ntawd mas noj, kuv mas yog ib tug neeg nyiam nyiam zuaj mis, nyiam nyiam noj mis tas zog. Poj niam ob lub mis ces kuv ces yeej pw ces kuv sab me tes ces yeej tsum pom rawv nws lub mis xwb. Me hluas nkauj no ces nws yeej tsis txaj muag li, muaj muaj peev xwm ces thaum nws thiab yus sib ua ntev tuaj lawm ces yus nyob yus twj ywm xwb los nws cia li los muab yus kov qau, nws cia li los muab yus xuas qau li ces xuas xuas kom yus tawv xwb ces yus pw los nws los muab yus hle tsuag tsuag ris ces nws tuaj loo saud ces nws maj mam tsaj maj mam qoj mas ua rau yus zoo nyob tiag tiag li. Txawj txawj tawv yus tas zog. Nws mas yeej muab nws ob lub me mis no mas los tshiav yus tej me plab tej me hauv siab mas nws yeej tso nws ob lub mis los ntuj yus ob lub thiab. Ces thaum no ces txawm tias yus yuav muab yus rab me qau mus txhuam nws ob lub me mis los nws yeej kam tib si ces yus tej thaum mas nws ob lub mis loj loj ces yeej muab nws ob mis tuav kiag ua ke ces yus yeej xuas qau mus tshum nws ob me mis ntawd thiab. Ces sib ua ywj siab xwb lauj. Thaum no ces yus ntev ntev yus mam los tsev. Kuv niag hluas nkauj ces nws yeej hu kom kuv cia li mus ntsib nws thiab ces thaum no yus mus txog ces hluas nkauj ces tseem me ntsis txaj muag thiab, yeej coj niag xeeb ceem es me ntsis npab nauj thiab ces koj mus txog ces koj muab nws khawm koj muab nws ua ces nws mam li nrhab ceg rau yus ua xwb. Ho nws yeej tsis paub tawb tsis paub hnia tsis paub kov yus thiab ces yus tseem xav tias ab ua cas cov hluas nkauj no tsis txawj ua li ho. Tu cev los tsis txawj tu cev zoo nkauj npaum li yus cov neeg kawm ntawv no thiab ces yus cov neeg kawm ntawv no mas lawv txawj txawj hnav ris tsho mas lawv hnav mas zoo nkaus li pom lub me duav nqi nqi ho ncej puab los dawb paug ces muaj muaj siab ho cov hluas nkauj no ces lawv me ntsis npab nauj ces hnav ris tsho me ntsis pog laus ces yus tseem tsis tshua muaj siab lawm thiab. Ho yus ua nws los nws nrhab ceg kus rau yus ua xwb thiab ces nws tsis paub pab yus ua li lauj. Yus tias kom nws tuaj saud no los nws tuaj saud ces nws ua tib tug niag txhav qhi xwb ces nws tseem muab yus ua ib ntsis yus tseem mob qau thiab. Tuaj saud ces nws tsis paub yoog nthawv los mus ho nws ywj tso nws cev saud lwg los mus xwb ces ua cas yus hnov mas tsoo yus tus me qau los hauv no mas ua nws mas tseem mob ib zaj ib zaj xwb thiab lauj. Thaum no ces yus muab nws rub kav liam kom nws tuaj sab hauv xwb, ces yus muab nws ua txaus ces tsum xwb. Thaum no ces kuv tsis tshua muaj siab rau kuv niag hluas nkauj qub no lawm lauj. Kuv xav zoj tias, ab, tus nws thiab yus kawm ntawv ua ke ntawd txawj sib ua tag npaum thiab txawj ua rau yus zoo nyob tag npaum ces kav liam tham tus tshiab no lawm xwb. Es lwm hnub nws los kawm ntawv thiab ces nws thiab yus kawm ntawv ua ke, es lwm hnub thiaj tau hauj lwm ua ces yus neej thiaj tsis txom nyem no ces kuv tsis tshua mus tham kuv niag hluas nkauj qub no lawm ces kuv cia li muab tso tseg zuj zus lawm. Tom qab no ces nws hu los kuv tsis tshua teb li lawm ces nws thiab kuv wb sib ceg sib ceg thiab ces nws cia li tham hluas nraug tshiab ces nws cia li khiav mus yuav txiv lawm. Thaum nws mus yuav txiv lawm ces kuv kuj zoo siab kawg thiab hais tias nws mus lawm ces thaum no yus tsis txhaum plaub lawm. Ces kuv mam li tham kuv niag poj niam no ces wb kawm ntawv tag wb twb mus ua hauj lwm ces twb ua hauj lwm tau ib ob lub xyoo no wb tau nyiaj noj ces wb mam li sib yuav. Ces niaj hnub no ces kuv niag poj niam wb mas ib leeg yeej muaj ib txoj hauj lwm ua thiab. Yog li ntawd tsoom phooj ywg, zaj neej neeg no ces kuv tsuas muab tham los tso tseg li no xwb, es peb mam li sib ntsib dua zaj tshiab, nyob zoo nej sawv daws.